Hüseyin abi. Hüseyin abi, otel abi. Bu anı bayağı değil mi? Otel çok güzel. Ve ata geç kalanlar ne? Olur mu burada? He? Çağırayım mı? Bayat. Only for bayat. Bir tane şal. Hanımlar için şallar. Hanımlar yaptı ya, onda falan yapıyor. Tamam. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسوف به أجرا عظيما رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا سيدنا شاء الله فاز أصحاب محمد الثاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل الله حق حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بفضلك ربنا ولك المصير Fatiha. Vay yapmışlar. Yok. Muska ev için arabaya Ha, uylarınızga, moşinga kim var yapmışlar. Yapıştırırlar. Bir teras mı götürsek? Bir teras mı götürsek? Aha, moşin dediler mi? Resmi çekilmek istiyorum. Teras mı oraya? Ne beyefendi, tane biliyor musun? Karen. Opaça da, reşme opaça. Opaça şunu nasıl Everybody go to bus. To hotel. Gittin mi? Biraz bunu vekiliniz çekilmek istiyor. Програма идет. İsteton. Şu kadar ne? Çok çok. Ako oybek giri, tutta giri.